Tapek-tapek lalu sagalo alek nan datang. Jamuan nan tibo, tampek kami malatakkan sandang. Niniak mamak nan gadang basa batuah, pai tampek bapulang, pulang tampek babarito. Bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sarato rombongan nan alah tibo. Si cucu nak urang baso, inyo pandai mandi baranak. Nan ditunggu alah tibo, nan dinanti alah datang. Dibalah banang jo padi, dibalah dibagi duo. Indak takato gadangnyo hati, mancaliak marapulai nan alah tibo. Siriah langkok dalam carano, paniliak erang jo gendang, panjapuik marapulai tibo. Siriah sacabiak mintak dikunyah, manihnyo sampai ka sabatang tubuah. Pinang sadidik mintak digatok, kaleknyo tingga di karangkuangan. Gambiah sabuah mintak dipipik, sirahnyo tingga di ujuang bibia. Sadah sacupi mintak dipalik, sinan ka tando putiahnyo hati. Urang Padang manjua labu, dibali nak urang Pariaman. Tingkeklah janjang, laluilah pintu, nak sanang pulo hati kami didanga. Kami persilakan kepada rombongan untuk dapat memasuki ruangan yang telah kami sediakan. Hati-hati, tolong pecahan kacanya. Maaf, Ibu, nanti kakinya luka. Pecahan kacanya tolong jangan diinjak.